Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Watukufu mdungao matangazo ya ORTC, ze ntsosa ne ze rehema za Mwenyezi Mungu nazimwendeleeni. Waswili makati kawaida ya usomoleshani taarifa habari ya usiku. Na mwengoni mwa ze mada mshindzi zazihimisa ndazinu. Hufa na mkona moyo, inu ndo unwani ya heshiyo shandzihwa ni Mohamed Soilihi Djae, procureur jimla, na wendji wa maelezo ndo harumwa ye taarifa habari yahatru yinu. Baada muda mwindji ye Komori yakawenshi na ukosefu wa ntsohole, ye djumwa yinu toni 187 zanguha harumwa entsi ya Japon ziwaswili harumwa ye bandari ya Moroni. Mada ya saya mshindzi ye taarifa habari, hafla ya usherehi ye maha 91 rangu yafarikiana ne dunia Sheikh Omar Al Mukhtar wahe ntsi ya Libye, hauralwa hitswa yendelea ye mfumontsi yinu hunu Moroni, na maelezo zaidi yadjao ngamdjo yadunga harumwa ye taarifa habari yahatru yahe makati yanu. Ngaribwao ye taarifa habari haonesa ukaya hafla ya utsashia maghfira Sheikh Omar Al Mukhtar wahe ntsi ya Libye yendelea ho mfumontsi yinu hunu Moroni. Na inu hafla yaandaliwa ne balozi wahe ntsi ya Libye usoni mwe Komori, ha mshirikiano na madhwamana wahe université wa Komori, nane mufti wahe jamhuri. Na ridunge maelezo zaidi pvwadzima na Azhari Mbaye. Ho sherehi hunu Komori wo mralwa hitswa wa Omar Mukhtar ngasina zaidi ya maha 90, iyo ngiyo na tafsiri zilo mbenufu. Mengoni mwa izo ndapvo yakaye Libye ne Komori ngwaona mishirikiano indji yao harumwa miva mindji ya randzi muda mle. Haonesa he namna inu Abdelhalim Al Shihibi, balozi wahe ntsi ya Libye hunu Komori, na ulawana naye Omar Mukhtar, ikao hakingia harumwa zaidi ya maha 20 le baya lahe mkolo yakaiho na ede Mwitali, unu mfano mwema wa uka haina ntsi djistehiyo idunge. Inu nde mana ikao ye ntsi ya Libye kwana uziya ufanya isherehi inu. Edhwamana wahe université ya Komori harumwa ehutuba yaitekeleza haonesa ya uka ye Libye yo kera ntsi hunga muhono ye ntsi ya Komori harumwa miva mindji, mwengoni mwa iyo ndo mva waho msomo. Ngamwonao ndo ka Omar Mukhtar, tsina humtafiti hakuu. Oliyo ngamwonao ka hata harumwa le dzina lahe bibliothèque yahatru libala le dzina lahe. Yapvo, ngetarajamu yo ndrongoo mbili. Ndrongoo mbili za, ya handani ndo ka ya wakati ye université yaundwa, yatungwa maha 2003, ni Raisi Azali Assoumani, baho wakati uwo, owandru wadja ha mwando, ha usaidia nde Libye. Ya pvili, rionese furaha yahatru, riombe dua tsena yeka ngwapvendze, ya ukaya tsi Libye waotshe, sha ze daula za shiarabu zontsi, warisaidie ha unda le jumba linu, le daho linu, ili like hama nde malaho yaheze université za ha ulemengu yeka ngwapvendze. Sha wahana jumba kuu tsena hula rambao nde école de santé, hula faculté des sciences et techniques. Ilo ndele jumba kuu lirenga wanazioni wendji tsena. Yaka uwakili wa wanazioni wa Komori wasomea harumwa entsi ya Libye, haonesa ushahidi mwema ya uka kapvatsi tafauti baina ya mnashioni yalawa Komori na yanguha harumwa entsi ya Libye. Tsi mi pvanu hatsina leho wanazioni wa Komori wasoma Libye. Ikao ngwaonao ukaya wanazioni shihu. Wanazioni ikao wasoma haina waka hata. Wasomo tibbi, wasomo polisi, wasomo gendarme, wasomo handasa. Leo kapvatsi biro ya Komori, au idara ya Komori, itsona mwana Mkomori yasoma Libya. Epvo nge hatsina lehao, rika udja rishukuriye Libya, hama nde keni na hamba, ze alaka zatru na Libye, zo kazifungatana na mndru. Yakahondesa ihafla harenge wakati mahususu yaonese owarenga funvu, ze mbwana Omar Mukhtar yakanizwa harumwa entsi ya Libye. Raha ye hafla idjakaza kifu, ye madhwamana wahe yo ntsi waka harumwa wo mkontsi unu nano wa Libye, warenge miadi ya uka ngwadjo uzidisha ye mishirikiano iliyo baina yaheze ntsi zo mbili, ili wo unanya uliyo uzidi usisamizi. Hufa na ukana moyo, inu nde unwani yahe shiyo shandzihwa ne procureur jimla Mohamed Soilihi Djae, na harumwa eshiyo shinu hadhukuru uhayati wahahe nizo yaenshi. Na shinu ndo shiyo sha mwando yashandziha, naye haonesa wadjau ye maesha ya hazi yahahe. Na rimwishiliye baada usualiwa ni Abdallah Mwana Swalihi. En Randziha shiyo yahe sira yahangu dhati. Randzi yo Unanyileni hata waswili daraja nliyo. Harumwa le bac ya la handani, harumwa le bac ya la pvili, tsivumbua msafara na paro ufanya dami na Israël, l'ange de la mort, ani leo irkwamba malakul maut. Ikayao risafiri mapvi hata riwaswili ho Mazamoni, riono wandru kawe sa wafariki, wala wangasina muda. Rudi tsena handredjeza pvapvo, pvo tasi tsidjuha tsidjihundru. Halafu wakati yo tsirenge azma ya uka kayiri nihadisize wana hangu, o hayati wahangu, no mfu wahangu, ili nihentsi trace, alama yahe o hayati wahangu, yaho mbiro hangu harumwa dunia inu. Ye baina yaho hufa na maesha yaho ya kabla, na pvasa inu no hufa ho uredjei, namna dje apvaha inu ndo wonao ho hufa? Bon, kinyume na mndru atsuparo ndo msafara, mimi tsiparo henda tsidja en 2020, yapvo ntsi mdjeni haku. Bon, apvasa ndo ukaya, ko tsi ndrongo mndru adjo djuwa ya zitawe, kapvatsi namna mndru adjo djuwa zitawe, ndo uka mndru ado djihudumu, ha ufanya ndjema, na utrendeza ndjema, ili mndru adje yenshi harumwa masterehi ika Mngu apvendze. Pvandru ya maesha hazi, mwandoni sa rahadja, rikana damu mbitsi ya kinashioni wala wa likoli, riparo fanya grève, évidemment, ho mahakama, dami na wanama 10, sha baanda apvo, ze ndrongo ziredjei harumwa ye namna rienshio, bon. Iyo ngiyo mengoni mwa ye tarehi yahangu karina udjuwa rizime. Ngarendeleao ne taarifa habari na hama nde namna ramdjuzani harumwa ze taarifa habari zapvira, toni 187 za ntsohole zangu harumwa entsi ya Japon ziwaswili harumwa ebandari ya Moroni ye djumwa inu. Na inu ndrongo ikao yofanyishiha hayina mwaha hoka entsi ya Japon irwaliye Komori omsaada wahe ntsohole, ama omwaha unu ye maraya ngwaudjuma udjuzisa masuala mendji holiho ye bei yahe le djunia la ntsohole la kilo 30, hapvo yakaya ethamani iheya djumwe namna ikao ndo ikohuziwa kawaida. Narudunge melo zaidi pvwadzima ne mudiri wa idara hazi harumwa ye wizara yahe mali. Kama laada pvala ye Japan, yo mwandzani wa Komori rangu hale, yandisa misaada ya vedeti za ulozi, zidja magari, rangu wakati wa Salim Ben Ali, yaka Premier Ministre. Wandru ngwadjuwa uka ye coopération ya Komori na Japan, idja na misaada itso mishashi hunu masiwani. She makati ya mwiso yanu, wa ukausa ha namna nyindrwadjini. Apva kwatsudja na mapesa, kwatsudja na zana. Sha ngwadjo no msaada wahe ntsohole. Ntsohole inu, kama laada ika udja rangu hale. Ndjo monisani ka ifanya hazi zindji. Ifanye bloc opératoire ya Mbeni, ifanye bloc opératoire ya Fumbuni. Irudi iredjee Mbeni harumwa eshindo, harumwa 60 millions. Donc, apvo mwandzo nambe ka entsohole inu yoziwa, pvo pvura maswa projet hunu, wandru walona ze projet za maendeleo. So udja zira maswa pvanu. Zibalwa zipvehwa Japan. Wo wende wa sélection, waono ezilo maslaha. Ezidjo uretenewa, zifanyi. Hama ze la mairie, ngapvo la mairie zindji zaundwa no msaada wa Japon. Donc, pvanu intsi ntsohole ridjo ripvwari le bahi. Non, non. Yanda ila misaada ndo hudja wakausa ngwarera wo ntsohole. Ili idje facilité wakazi waonde mbendru wale, sha iridi ifanye twamaa. Omsaada wa nyumeni unda kapvatsi projet. Ridjo ona ze maleni zahe ze hazi zatsulipvwa. Rizilipve. Ani, rilipve. Eka pvabaki mapesa ngaridjo, pvanu ngasina ka omfumo djao. Ngaridjo henda Ndzuwani, ralenge rione ze hazi zafanywa Ndzuwani. Ridje Ngazidja, rione ze hazi zafanywa ne Ngazidja zahe omsaada wa Japon. Ani ulona malene. Rione no wa Mwali. Donc, pvanu ngasina devis ya misafara miraru yandzo ifanyishe. Rende rahakikishe eze hazi zizaswili ndapvi. Ngarendeleao ne taarifa habari, yaonesa uka elikoli ya usomesa hazi za mihono harumwa omva waheze nyipisi ya baliya le dzina Mamboleo, yendelea na mahafali ya ustakabadhisha stishihada za mwiso wa msomo usoni mwa wanazioni wahao. Na ulawana no wanazioni wanu, washukuria ne misomo wahundrana nayo, na ngwadjihisiyo wa ushinda wadjibuliye hazi ha udjipangia ye maesha na usoma watsuhundrana ne bahati ya usoma pvadzima nao. Salima Ahmada na Ahmada Mbaraka waka hadhwir. Baanda mezi sita ya msomo harimwa wopisi wahe shahula sha shikomori ne sha pvondze, makhsus nde zanlikia na onengano, owanazioni wahe likoli parwao Mamboleo wastakabadhishiwa ze stishhada zisubutishao ye misomo wayihundra harimwa omva unu. Harimwa wanazioni 15 he mabeya yontsi, le beya la ne rangu ye misomo inu yandjiya ndziani, baadhwi yahao waonesa utayarifu wahao wa utriya zitrendwa ndziani, holiho ndo ubasauwa ye shahula sha shikomori. Waonesa yauka, owakati ujao usoni mwahe mdrumshe mkomori, yarenge ze dhwamana zahahe, harimwa ye miva yontsi. Ye ilmu ya upisi ngiyo muhimu. Mimi tsikana mashuhuli juillet août, asuli sifanya commande. Mimi ndjafanya hata commande. E magato, hini shahula shaka urumilwa, ntsipisha ho dahoni, wandru wadjiviwa, na wandru waredji wadja watsaha wadjuwe pvale ze commande fanya dahu, ze commande ze mashuhuli sababu ya ola ndami. Tsi wabali ya wadja ngo pvanu, waka ngwa umuhimu wadje wadjuwe hona ka usoma wadje wasome. Yapvo tsidjuwa daraja hindri ya furaha nadjo hambia. Apvaha kiasi ndiyo pvanu, pvanu nahima pvanu, ngamina qualité ya maele shenda, ndoto ya kuhana yasoma na Monsieur Pasteur. Ye mafuri yapva, ye namna ya ulivo hali tsiwe lidjiwe ya vuka nzo yonesa ukana, rika usoma eza shimanga, na neza hunu hatru, uriredjeze upisi wa hatru wa Komori. Wo usaidizi waho wanazioni wanu baanda wasa watimizi ye misomo, nguwo muhimu ili washinde wabuwe wanahazi watiti. Le suala linu lihafilisha hakuu ye fundi yakao wasomesa. Ye tabu nilio hindri, ndo wanazioni wasomesao, kaya ngapvo washindo wadjitsaha, washindo wadjitsaha, ngwashindo wabuwa, alhamdulillah rabbil alamin. Ngapvo wala watsoshinda, sha ama, ngwafanyao mbapvi titi, sha kwatsushinda wadjitowa pvondze. Mimi yo ndiyao hindri, ndo ufanye hazi, ndo ufanye hazi, kwa kwashindi wahundra matériel ya ushinda wadjibude hazi. Donc, ze projet ngazidjao. Sha ze projet ngazidjao, ngazinikao ndawa. Donc, sidjo djibiwa kaya, eke projet idja isaidia wandru wa mnyono hazi. Surtout dans le domaine hatru inu. Inikao wandru wa ladhimu. Sha itsinikao wandru ikao, wotsi kwatsi harumwa domaine hatru. Yo nde twara moloni yo ndo kaya ngamsomeso, sha après, ngamhundro wasaya tsena kwatsushinda wafanya hazi. Elekoli ya uilimisha opisi iparwao Mamboleo, wapara omashababi ikao kwatsina hazi za ufanya wawakurubiye, ili wasome hazi za mhono zidjoshinda zipvahare ye maesha yahao, holiho ndawo ku hazi itsona faida. Baada ya taarifa habari, le jumba la utamaduni lahe ya Mavuna Moroni litrandziani omwezi wa septembre unu barnamaji za kitamaduni mbali na mbali ili udjibiza owakazi. Hola omva wahe muziki, sinema, matsezo boneso na zasaya, wa ujumwa uziandalia tartibu ya uhuisha utamaduni wa shikomori. Narishiliye raisi wa CCAC Mavuna, Sumet Ahmed, harumwa maelezo zaidi. Heni centre culturel, ikao nde heni malongo ya uyu sana, wafanya inu ambao saison. C'est-à-dire, washinde wa programmer des actions artistiques, culturelles, des spectacles. Idjo kana muda, ka mezi mdzima, mili, miraru, mine, hau mezi sita. Donc, ribuo mwango, unu mwaha, wandisa kana c'est la rentrée des artistes. Unu CCAC Mavuna, heze ntsida zahatru, ne namna yentsi irengwa culture yahatru. Riono kana bese mwezi na mwezi ngarishinda risane, ridiversifier ze activités, ili owatiti washinde waprofite, owaprofite, harudi tsena ma artistes ikao ngwao Komori washinde wa rencontrer wandru. Halafu rihundre bahati tsena ya accueillir un artiste camerounais, guitariste, ikao hadja. Compagnie ya danse ilo hunu yo wambwa compagnie Cadence, ikao fanya danse za salon, école ya danse tsena ufundisa wandru. Sha wona création zahao wakofanya, après mwona mangi yona ressemblance mbapvi nizo nkoona pvwendze. Donc, tsiono maswilaha ya ushinda niwapare ensemble, wadje wafanye représentation. Habari za ulemengu, iho Lubnan, banki mfukare zinjilwa ha usiu ni baadhwi ya wandru waeha mapesa harumwa ze banki zinu. Guinée Conakry, ye mahakama yaho wa wakatili wajiri wo mwaha 2009 harumwa ye shiwandza sha mpira sha Conakry, ngadjo bulwa ye tarehi 28 yaho mwezi unu. Djapvo ikao ho Sudan, ye sirikali yahe Sudan ya Suheili ipara matajiri wa pvondze na wataalamu wa mashirika ya mafura ili wadje wabarikishe ze hazi za uswarifu ligashi iho Sudan ya Suheili. Mohamed Mwinyali ngurinikao maelezo zaidi. Unu muhima ndo uremao ye ntsi ya Lubnan, randzi ne mfumontsanu ralaniyo hudja, ha ukaya baadhwi ya wandru walo na mapesa oharumwa ze banki, randzi ne mfumontsanu inu, wadjivombeha ha usiu, ili utsaha wanikiwa e mapesa hao, ndrongoo ikao isababisha e djumwa inu wadjau, kiasi ya banki ntsanu zende na mdjilwa ni wandru ikao ngwaona mapesa pvanu. Ne ze mbawa za hifadhwi wadjau zitsengeleya ili uhifadhwi ze banki zinu nana owarumishi wahazo. Harumwa wakati ikao baadhwi ya wandru waonesa ukaya nge fwasa nkule, ama e mapesa walo nayo harumwa ze banki ngebidiyo wanikiwa ili wagabili e maesha hao na hwangalia ze ahadi zahao. Mfano baadhwi ya wandru ikao ngwaona wananyao walo wawade no ngwandzo wawangaliye. Almuradi, maha miraru ralaniyo hudja, ye ntsi ya Lubnan ngeishiyo taabu ndziro za mali zatsongeza ye ankiba yahe ntsi inu ilo pvontsi ilo djumwa utapala. Ndrongoo ikao o wakati unu ngeza yao shangavu ndrondrondro, ha ukaya ezikao za madai zaho wandru walo na mapesa oharumwa ze banki, ngwaonesa ukaya iyo haki ya haini mndru ulo na mapesa harumwa banki yayatsahe. Eka itsoke banki ketswandza imnike, bahari ngedjo henda faiti, iyo tsi haki na isho tsi sharia. Ngwaeleza uzini wadjau ezikao za madai zaho wandru walo na mapesa harumwa ze banki, harumwa wakati ikao ye sirikali ya Lubnan o wakati unu ili iduku, ha ukaya ketsudjwa udjitamka usoni mwa suala piyavu hama ndalindru. Suala ikao ngalibakiyo habari za udunga. Ye madhwamana wahe ntsi ya Guinée wahisa wadjitamka waonesa ukaya e mahakama yaho ukatili wajiri ye mwezi 28 ya septembre ho mwaha wa 2009, oharumwa e stade ya mpira wa mndru ya Guinée Conakry. E mahakama yanu ngayodjo utiwa ndziani ngedjo ukaya nde tarehi 28 ya septembre yaho mwaha wa 2022 rilo nuwo unu. Na bulawana ne jumuiya madaula, o ukatili wajiri o usiku uwo, takriban wandru 150 waremwa ziasi nlo jeshi la Guinée harumwa wakati ikao takriban wandru washe 100 wadjau warendwa zitrendwa za kishamfu ino kifarantsa yambwao viol. Na undo wakati Capitaine Moussa Dadis Camara yakahongoza ye ntsi ya Guinée baada yendelea na ujirisa kudeta. Na ndo udjua ukaya le suala linu litisimare na wino mwindji ngiyo na maha 13 pvanu. Ha ukaya ye sirikali yapvira o wakati wa rais Alpha Condé haka haonesa ukaya e mahakama yanu ngayodjo ufanyishiha, ama kozamkinishiha. Pvanu ndo pvahanu Colonel Doumbouya wongoze Guinée o wakati unu yaonesa ukaya ngebidiyo baada ze hazi zikamiliha, e mahakama yanu yafanyishihe, haini mndru yafanya upeu oharumwa le suala linu yahundre ze hukuma za mlazimu. Ndrongoo ikao ze famiyi zafiwa, nana ze famiyi zaho wandru washe ikao wende na ufanyiliwa ezitrendwa za kishamfu, wowo wadjitamka ili uonesa efuraha yahao na ulinde mahakama yanu yafanyishihe ha uharaka ili haini zatsatsaya oharumwa le suala linu zidjulihanihe nkweli nkohi. Inu azma yarengwa ne madhwamana wahe ntsi ya Sudan ya Suheili, na ndo upara matajiri wadjeni, nana wataalamu wa mashirika, ili wadje watriye rasulumali iho Sudan ya Suheili, ili le gashi lilo ne ntsi inu litolwa ha windji ho huzimu. Ndrongoo ikao ulawana ne madhwamana wahe ntsi ya Sudan ya Suheili, zinu ngazidjo utsongeza o msomo, o unono, nana hubarikisha ze hazi za utsaha mafura zendjezihe ha daraja ya hadju. Na harumwa zisabu zashanshiwa takriban ye budget ya Sudan ya Suheili, mafunvu 95 harumwa 100, yo ulawana ndo gashi. Na pvanu ndo pvahanu madhwamana wahe ntsi inu wafikiria wadjau ukaya oharumwa université ya Juba, mdji wa ezi wahe ntsi inu, ngebidiyo pvwabulwa misomo yaheze fani za upanga ma ingénieur oharumwa masuala ya utsaha le gashi nana ulisarifu. Na ndo udjua ukaya le tengwe kuu la Afrika la uheza dju e mafura o wakati unu lidjitamka ili humbise madhwamana wahe Sudan ya Suheili ya ukaya ngebidiyo wendjeze djitihadi na upara e matajiri wa pvondze ili ze hazi za utsaha le gashi zifanyishihe, ndrongoo ikao ngedjo uruhusu ye ntsi inu ilawe harumwa taabu mbali na mbali. Na pvanu rimwambiao nizo takriban harumwa usiku dzima, mabarili 155 ya gashi yandi yalawa wao oharumwa mashirika harumwa usiku. Harumwa wakati ikao kabla ho mwaha wa 2013, kabla yahe migongano yahe madhwamana wahe suda ya Suheili, ye mashirika yahe ntsi inu yakautowa mabaril 320,000 harumwa usiku. Ndrongoo ikao e madhwamana wakati unu ngwaoneso ukaya eke matajiri wa pvondze wadja zihazi zirengeleya, mkini ngwadjo udja daraja watowe mabaril mendji kabisa raha ne yatolwao apvaha inu harumwa usiku. Na pvanu wangalizi ndo rikaza ukifu ye taarifa habari, ama kabla sumlani kabisa, ndo mwesheleza ni baadhwi zaheze mada zakaza ihimisa. Hufa no mkona moyo, inu ndo mada ya balia yeshiyo shandzihwa ni Mohamed Soilihi Djae, procureur jimla, mdungu windji wa maelezo uhusu omnofu wahe shiyo shiya shinu harumwa ye taarifa habari inu. Baada muda mwindji owakomori waenshi ukosefu wahe ntsohole, edjuwa inu ze ntsohole yanguha harumwa entsi ya Japon iwaswili harumwa ebandari ya Moroni. Na wajau hafla ya usherehi maha 91 rangu yafarikiana ne dunia Sheikh Omar Al Mukhtar wahe ntsi ya Libi hauralwa hitswa yendeleya ye mfumontsi inu harumwa ye maktaba ya balia le dzina lahahe iliyo harumwa le jumba l'Université la Comores, na windji wa maelezo wajau mdungu harumwa ye taarifa habari inu. Na pvanu wastamifu wandzani ndo tia utali ke taarifa habari yahe makati yanu, barnamaji ndjema za khairi ndo ribushiriyaoni pvwadzima ne ORTC. Asante. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.